Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Suama llulla majilla mata llapanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamusqanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programa kunan 17 agosto killa 17 agosto killa horanchikpas 8:08 de la noche wawqillaykuna panillaykuna rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa chaynataq riki ay nina rawra nina rawra llaqtanchikkunapi wawqichalay panichalay kunan kay comunidad de Luriopata Chiara lawpi kay comunidad de Luriopata Chiara lawpi kañaykullanqa wawqillaykuna pallaykuna chay riki llapa uquta ichuta riki rupakullachkasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku riki llaqta runakuna pim chay kañaykun chay kañaykuq kañaykuqtayá denunciachunku payta acusachunku imaynamá kaynaqa kañapayanqakuqa nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna nichkanku ari kaynakunam pasakuchkan llaqtanchikkunapi riki nina rawraykuna chaynata wawqillaykuna pallaykuna chaynallata kay sachakuypa riki Mutuypata distrito Quichuas chaypi igual wawqillaykuna pallaykuna tránsito mana kasqachu kay pasaq punchawpi imaynanpi astawanqa riki urqu waqta ripukuykuspan riki kay centro poblado Mutuypata nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna provincia Tayacaja Huancavelica chayman perteneceqpi ñanta riki ñitirullasqa wawqichalay panchalay entonces illaqkuna siempre cuidawan may chay illaqkunapas wawqillaykuna pallaykuna a veces illanchik hinaspa riki sasachakuypi kasuanchik derrumbekunapas kachkan nina rawraykunapas kachkan principalmente derrumbes wawqillaykuna pallaykuna arí kay chaki tiempopipas derrumbekuna kachkan manam para tiempollapichu rikaw riki nipuykamun como chaki wayrawan rumikuna riki alayrilla churarayachkan chaykuna riki wichirimun riki munarispa munarispa ari achka hawaqkunapiñam kay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna manam hawaqchallapichu entonces simplemente cuidado wawqillaykuna pallaykuna hasta upallaykachisunchik kay rimarinanchikpaq. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki nota editorial nisqanta riki qallaykullanchik. Kunanñataq kay noticias internacional nisqanman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rikunan tuta rimarillasunchik. Manachum kay semanakunapi ñawinchachkarqanchik que topógrafo yaykurusqa kay isla Santa Rosa nisqanman hinaspa tupuyta qallarisqaku tinmi chaypi riki simplemente deteniykurqaku documentokunata siempre un registro pues no ama kaynakuna pasakunanpaq pikunam chaykuna nispa deteniykurqaku chaymantami chay kikin Petro presidente de Colombia nimun riki aw secuestrom chayqa este chayqa manam valinchu chayqa provocación nispa riki kikillan hikutakamura y chay hikutakusqanwan astawan watarachikun chay topografokuna wawqillaykuna pallaykuna iskay wiraquchakuna astawan watarachikun manañas chay wiraquchakuna detenisqa kachkan kay islapi kachkan seguramente un puesto policial porque chaychik chay policiakunapas rikurimuchkan. Manaña chayllañachu, ya kay pasaron ya fuerte casomanña, chay chay topografokunata riki aparullanku kay Loreto nisqanmanña, capital, capital región Loreto, chaypiñas tarikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay iskay wiraquchakuna. Carlos Sánchez, sutin huknin topografopa, hukninpañataq John Amia. Entonces, chay muelleman pasachinku, buqueman qispiykachinku, hinaspas deteniyta riki iskay lanchakunapi aparullanku kay Loretomanña, chaypiña riki masta tapukachachkanku, taqwichakuchkanku, ya cosas mayores maña pasaron, porque hina kikin Petro chayta riki yanqakunata rimamurqa, simplemente pampachakuy mañakunman karqa, kachaykapullawayku ya, ha sido pues este malentendido, mana yachaywan, o sea, tenqa mana imapas quizá pasanmanchu karqa, avianmanku karqa, kunanqa ya chay wiraquchakuna detenidoña kachkan kay comisaría de Loreto, chaypiña wawqillaykuna wak Iquitos lawpi rikaw chay llaqtapi. Chay pasakuchkan y imapiya kay tukunqapas kay wiraquchakuna trasladados a Caballo Qocha nin, Caballo Qocha, chaypi chikachkan riki chay hatun puesto policial riki kay Yunka lawpi. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay qayninpa viernesta, qayna punchaw sábado, qayninpa viernesta kay Vladimir Putin y chayñataq kay tayta Donald Trump tupanakurqaku. Ari chaynampata riki tiyanchanakuna nirqaykichik parlaykanqam entre este Donald Trump y Vladimir Putin nispa, y ña riki viernesta tupanakuykunkuña maypi kay Alaska nisqanpi. Ari puntatan chay Alaska riki llumpay lastananmi, suqta killas chaypi lasta, suqta killañataqsi kayna chiraw chay suqta killantinñataq tarpukunku, cosechakuykunku, huñuykunku, hinaspaña chay suqta killantin riki challwaspalla kawsanku riki chay Alaskapi rikaw. Y chaysi riki puntata kasqa chay Alaska Rusiapa. Pero ichaqa chay fichataq riki chay punta watakunapiraq rikaw chay nakuna ingleskuna chay Estados Unidos miramuchkarqa rikaw, miramuchkarqa, hinas invadichkarqaku masta masta, porque mientras Rusiañataq riki ña lamar quchata pasaramuspa Alaskaman yaykuramuq, Alaskata dueñoyasqa. Chaypis incluso riki kasqa achkalla achka chay punta animalkuna, uywachakuna, chaykunata wañuchispa riki qarachanta, qarachanta principalmente chay waqrachanta rikaw, qarachanta waqrachanta chay comerciante nisqankuna dueñoyasqaku wawqillaykuna achka, achka dueñoyasqaku. Manaraq llaqtaqa karqachu, quizás esquimalkuna chaykuna chay chaypi yacharqapas, porque paykunaqa yachanku chirinankunapi rikaw por temporadas, pero chay colono nisqankunas kay negociantekuna riki yaykusqaku rusos wawqillaykuna pallaykuna. Y mientras kay lawninmanñataq chay Canadá nisqanta riki invadichkarqa los ingleses, inglés runakuna. Y kay uraylawpiñataq chay estadounidense riki mirachkanku, mirachkankutaq. Hinaptinsi riki qunqaytapas kay ingleskunaqa chay fichakuna riki Rusia llumpa llumpay machusuta wiñarun, porque kunanpas tupunku, hinaptinmi Rusia machullay, machu allpaqa nispa nichkanku rikaw, kay programapis incluso rimarqanchik rikaw. Kay 20 puestopi kachkan kay Perúpas, allin hatuncha Perúpas, mana llumpay uchuychachu rikaw, pero kachkantaq uchuychalla kay Huamanga saykuna, hasta kay Huanta saykuna kachkan, hasta Vinchos llaqtanchik saykunallapas kachkan llaqtakuna, wawqillaykuna pallaykuna. Kachkanmi achka llaqtakuna, mana huk punchaw chaymanta quizás rimarisunpas riki, hayka llaqtakunata uchuychalla rikaw, uchuychalla. ¿No? Por ejemplo, chay na, chay llumpayta rimanchik chay Franja de Gaza nisqanmanta, chay Franja de Gaza uchuychalla wawqillaykuna pallaykuna, pero hayka runataq chaypi yachan 2 millones, kunanqa minusyarunña. Chay 2 millonesmanta minusyarunña riki, porque llumpay wañuy kaptin. Entonces chaymantapas quizás rimachaykusunraqpas riki tiempo kaptinqa. Kay imapaqtaq chay nichkarqanchik kay Alaskata, chaysi chay Alaskata riki invadiramuswanmi, hinaptin riki mana atirusunchu defendiyta, porque ejércitopas mana wakpiq kanchu, solamente mercaderes, comerciantekunalla dueñachkan. Por lo tanto, mejor rantikurusunchik Estados Unidosman nispa rantikurusqaku chay Alaskata Estados Unidos baratuchallapi. Tin chay rantikusqan qullqiwanñataq riki quizás chay gobierno riki quizás chay qullqita hapiykuspa mas imakunatapas rurarqa riki aw. Entonces chaymantan kay Alaska riki Estados Unidosman mas hanaychapiraq porque Alaskaman Estados Unidoenseskuna rinanpaqqa pasanan munay mana munay Canadá llaqtanta wawqillaykuna pallaykuna chayninta pasana. Igual Alaskaman urayman hamunankupapas igual chayninta pasana munay mana munay otaq avionwan altonta pero altonta avionwan pasaspapas chayninta otaq lamar quchanta riki lamar quchanta buquewan rinmankutaq riki aw. Entonces mana invaderachikunanchikpaq nispa rantikurqaku chaymanta pacha riki Estados Unidos pertenece. Kunan Alaska riki apu apu llaqta imaynanpi chaypis kakuchkan petróleo, gas, oro, chayna riquezakuna kakuchkan maqtacha riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq chay lamar quchan chay mas hanay lawkuna y lamar quchankuna muyuriq lamar quchankuna chaypiñataqsi machullay machu chay ballenakuna kakun chaypi riki chay puntata riki chay rusos barcos balleneros chaykuna riki challwaqku. Chay ballenaqa machullay machu riki wawqillaykuna pallaykuna wasi sayaykuna riki mana vaca sayayllachu vacaqa uchuychalla riki ballenawan tupachisqaqa vaca sayaykuna entonces chay mercaderkuna riki dueñoyarqa. Entonces kunanqa manaña chay uywachakuna wañuchiy kanñachu solamente cosa sobrevivencia incluso kachkan amiguchaykuna riqsisqaykuna Alaska lawpi riki aw. Y sí tenemos amigos en casi en todo el mundo, wawqillaykuna pallaykuna gracias a taytanchikman, incluso riqsirqani un sudafricano, también hemos conocido un coreano, hemos conocido un chino, hemos conocido, ya manchayta rimasunchikñachu, huk punchawña willasaykichik. Entonces, chay llaqtapi huñunakunku chay Alaskapi kay Donald Trump y Vladimir Putin. Hinaspam ninku riki como grandes potencias, potencia ninkumi kaw, imperio rikaw, chaypi huñunakun chaymi riki mega, super mega encuentro nispa sutinchaykunku porque paykunapa makinpi kay pachapi llapa imapas, tanto Putin, tanto Trump. Y llaqtanku riki akllan kay presidentekunata y paykuna dueño riki del mundo wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi parlarinku imata kay guerra Ucrania chay tukunanpaq. Chaypi pinsarqaku tukuyta, incluso mana pimanpas pitapas invitarqakuchu, solamente iskaychallanku chaypi parlasqaku, yaqa iskay hora tiyaykuspanku riki, incluso aviones de guerra chaykunapas compañakurqa, chaypi sumaqta parlaykuspachik manam presochasaykichu nispa riki, facillata riki kay Alaskamantaqa chay presidente rusopa escapakunanpaq Rusiaman riki, huk rato chimpaykuylla chimpachallan kachkan riki Rusiapaq Alaskaqa. Chaqa nichkaykichik Alaskaqa Rusiaman pertenecesqa puntataq nichkanchik riki. Entonces kunanqa manaña Rusiamanñachu, pero cercalla kachkan chay chaypi huñunakusqaku. Chaysi hamunqa huk huk tupanakuypas, pero chayqa hina kay Rusiapiña kanqa. Porque ña riki kay visitaramunña, porque siempre kayna tupanakuykunataqa chayna visitanakuspa ruranku riki, mana huk hawallapiqa. Pero chay guerramanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna manas ima acuerdomanpas yaykunkuchu chay guerra tukunanpaq, ya. Iskayllan huñunakuyta huñunakurqaku, chay Comunidad Europea, Ucrania chaykunañataqmiki manam valinchu chay huñunakuyqa, valinchu chayqa kikinku puralla este chaqwachkanku o entreganakuchkanku ranti o tukuy rimay karqa riki o traición kayqa o Trump traicionawachkanchik nispa tukuy karqa riki Unión Europea chay 20 rey ninchu chay warmi pay munaychakun kay Comunidad Europeata paykuna riki mana munarqachu, pero chaqay mana munasqanku qispirun riki mana ima acuerdopas kanchu. Eso siqa paykuna ninku allintam parlaytaq parlaykuniku, manam acordanchikraqchu kay guerra tukunanpaq, pero quizá hamuq punchawkunapi acordarusunpas nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta yacharuspansi kamaslla riki, incluso chay presidente ucraniano nirqa Alaskamanmi paseakuq risaq qayachiwaptikichikqa chaypi riki ñuqa este asuchaykamusaq nispakuna nirqa riki, tukuy kachkarqa rimay, pero en realidadqa mana chay pasakurqachu. Chay nichkanku kay Rusiapiqa posiblemente más autoridadkunaña huñunakunqaku, quizás kay presidente rusota este mana, claro, presidente ruso quizá invitanqa riki kay presidente ucranianota, pero manas presidente ucranianotaqa invitayta munanñachu, imaynanpi, porque payqa ñas cargunta tukurunña riki. Entonces kay guerra kasqanraykulla riki hina presidente kachkan chay kunan chay Volodymyr Zelensky nisqan wawqillaykuna pallaykuna, ñas periodon tukurunña, ña eleccionpi kanmanña, más bien chay huknin presidentepas ya chawpi chawpiykuchkanmanña periodonpi riki, ya chay tukuykuptin huktaña akllanankupaq, pero como guerra kachkan hinata riki pay hapikuykun chay presidenciata, hinaspa kunan mana kachariyta munanchu, porque sichum chay guerra tukurunqa chay presidente ucraniano ahí mismochalla qayanaman eleccionman riki, kimsa killallapi o suqta killallapi y ripuchakunanpaq riki. Entonces chaysi kay presidente ruso mana parlayta munanchu, imaynama ripukuqwanqa parlasaq, más bien huk hamuqwanña parlaymi, hinaptin chaypi riki chay reconstrucción nisqallantapas ruwaswanchik, kunanqa pay avenikurunqa imatapas, hinaspaqa chay huknin presidente yaykuruspañataq manam yacharqanichu chay punta presidente chiki ruwarqa nispa qhipa hamuqqa ninqapas, chaymi mana parlaymanchu nispas kay don este Putin riki nin Donald Trumpta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynakuna kachkan kay guerra Rusia y Ucrania riki wawqichallay panchallay. Y chayñataq riki kay según willakuyman hina ña riki kay Rusia dueñachkanña Donetsk, Lugansk nisqanta y yaqa pichqataña, pichqa departamentos ninchik ñuqanchik riki, chaynakunataña riki dueñachkan. Entonces chayta riki nin manam chay dueñasqayta kutichisaqñachu, ñami guerrapi ganasqayña nispa, mientras Ucraniañataq nichkan manam huk ni metro pedazochu allpachatapas entregasaqchu, más bien chay punta apakusqantapas chay Crimea, chay isla, mana islachu sino yaqa isla isla península, chayta riki kutichipuwachun chaytapas nichkan kay presidente ucraniano, chay kutichipuwanqa hinaptinmi chay guerra tukunqa. Hukpi nintaq riki mientras chay Putin presidente kaptinqa manam ñuqa ima parlaytapas ruwasaqchu, chay presidenteraq cambiakuchun parlanaypaq nin kay presidente ucraniano, mientras presidente Putinñataq nin ñam periodon tukurunña chay kunan presidente ucranianopaq, chaynaqa manam paywan parlaymanchu nispa. Entonces chaynapi mana acuerdo kachkanchu riki wawqillaykuna pallaykuna chay pacificacionman yaykunapaq riki. Entonces chaynakunam kay rimariy karun riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw, este viernes qayninpa punchaw, mana qayninpa punchaw viernesta riki kay tupanakuy karqa y qayna punchawpa riki hasta tukuy rikchaq willakuykuna riki rikurimun riki kay presidente ucranianos kaqlla watukunqa tayta Donald Trumpta, hinaspan imatay parlanqapas riki, imatay parlayta munachkan, chaypis parlachaykuyta munachkan riki kay hamuq punchawkunapis watukunqa nichkan riki. Entonces allinmi watukuchun parlarichunku chay guerra tukunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaykama riki karqa kay guerra Rusia Ucraniamanta rimay. Chaynata riki kay Argentinaman risunchik, ya nirqaykichik kay presidente argentino Milei wawqillaykuna pallaykuna regalaykun kay Israel llaqtayuqkunaman, chay Israel runakunaman o chay judío runakunaman nata kay Argentina chay uray chupachanta chirinan lawta kay naman tupaqta rikaw, mana realidad tupanchu sino chayman cercaqninta rikaw kay Polo Surman cercaqninta rikaw. Y mana chayllatachu kay presidente este kay Israel dueñoyta munan, sino parte Chiletawan, Chile chaykuna chay uray chupaq chupa tupaqcha kachkan chay Estrecho Magallanes chaymanta qallaykuspa chay hanaychakama chay llapantaña sigue kay Israelkuna dueñoyta munan wawqillaykuna, yaqa la mitatas apakuyta munan kay Argentinata y Chiletapas. Pero mana Chileqa chayta cuentata qukuchkanraqchu. Pero Argentinapiqa quizás Chilepi riki huk presidenteta akllaykunqaku kay judiokuna favoreceqta y chaynapi riki favoreceykunqa hinaptinqa ciertota apakunqa riki kay Chile chupachata riki Argentinaman tupanaykachispa kay judiokuna riki. Ña nirqaykichikñam este kay Milei riki ña chaskikuykunña, incluso bonokunatapas quchkan chay judiokunaman ripukuy munaqmanqa, porque chay judío llaqtapi guerra siempre kan, guerra, guerra. Entonces chay tiempo de pacificacionpi hina wak Judeapi wak Israelpi kanqaku, guerrapiñataq hampukunqaku riki wasinkuman hinaña kay Argentinaman. Incluso ña así que chay punta abuelomanta miraqkuna chay comunidades indígenas paykunatapas qaria qariarispa achka achka carrokunapiña, achka omnibuskunapiña chay judiokuna chayaruspan allpakunata lliw aypunakurunkuña wawqillaykuna, manas gobierno riki kay comunidades indígenas nisqanman sayapakunchu, más bien qamkuna anchurikuychik, kay allpaqa libre allpam, kay allpataqa regalachkanchik paykunamanña, paykunaña dueñoyanqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna usurpacionta rurachkanku riki, incluso videokunapas kachkan, grabacionkunapas kachkan, imayna chay judiokuna chay sur de Argentina nisqanta dueñasqankumanta chayman chayaspanku chaypi wasichakusqankumanta wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu nichkantaq Argentina kunan crisispi kachkan, mana allin kawsakuypichu kachkan, pero chaykunata qunqaspas kay Javier Milei nichkan riki, ñuqam donaykusaq un millón de soles, de dólares ya, de dólares, mamallay mama solesmanña ñuqa tikraykuni, 1 millón de dólares nisqanta regalanqa kay premio Génesis 2025, chay 1 millónwansi qispichinqaku kay ONG nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, acuérdate de Isaac, Isaacta yuyariy nispa rikaw. Entonces chay ONG ta kichachkanku y chay ONG ta financianqaku imapaq, chay Israel o judío runakunata kay Argentina urayninman astanankupaq wawqillaykuna kanqaña huk ONG. Chay ONG riki chayman a veces mana lliw judiokunachu o chay Israel judío runakunachu qullqiyuq rikaw, claro, wakiqkunaqa kachkanña empresarios multimillonarios pues wawqillaykuna pallaykuna. Uf, listakunapi qawanchik multimillonarios kakuchkan riki, pero mana llapanchu kachkanmiki wakchakunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay wakchakuna mana atikuqkunapaq paykunapaq riki kay apoyo kanqa donación de 1 millón de dólares como premio Génesis 2025 llamado Acuerdo de Isaac. Chayna sutiyuq kanqa chay ONG, ¿ya? Entonces chayman riki pipas maypas munaqa donaykunman riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynapi chay qullqiwan yanapachinakunankupaq. Pero chay Acuerdo de Isaac nisqanqa manas Argentinapichu chay oficinaqa funcionanqa, oficinaqa funcionanqa New York nisqanpis wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chayna kachkan, chaynataq riki nichkantaq kay tayta Milei, ñuqaqa Israeltaqa yanapasaqmi, yanapasaq judío masiykunataqa yanapasaqmi, ñuqaqa riki pay llaqtam kani nin, pero ña nirqaykichikña punta rimaypi kay Milei wawqillaykuna pallaykuna kay Netanyahupaqa primunsi, primunsi wawqillaykuna pallaykuna. Ari puntamanta judío judío nispa rimakachaq rikaw, pero prensa riki niq mana chiqap judío nispachu, sino judío afiliado o judaizado nispa, imaycha judaizado, o sea, como cualquier religión rikaw, religión asukuykunki hinaspa chay religiosoña kanki rikaw, huk religionniyuqmanta anchurikuspapas riki, como en el cristianismo, pero hayk'aqta chayna rikaw, católico karqa chaymantaqa evangélicoña o pentecostalña o chaypas chayna kachkaspa imay pasaron católicom kutikuy, entonces son nuevos creyentes. Chaynata tupachirqaku kay Mileita, pero qatiparunkum rastronta hinatin ninku primunsi nispa. Kay tayta Milei chaynata actual presidente de de Israel Netanyahu paykunapa abuelonsi riki kay ayllunku, ayllunku. Entonces paykunaqa primo puraña kanku, manaña primo cercanoñachu, sino primo lejano, un poquito lejano, o tercera generación ninku rikaw, chay primos de sanguíneos tercera generación chaynas kanku wawqillaykuna pallaykuna. Y entonces chaykunatapas yacharinchik wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu riki willakuykuna, willakuykunaqa kachkantaq kay Europapi nishu nina rawray kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, wakpi rupay kakuchkan anchallaña. Hinaptinsi chay rupayman hinalla kay incendios forestales nisqankunapas mismirikuchkan wawqillaykuna pallaykuna, ya. Kay Españapi, Franciapi, achka llaqtakunapis nishu rupay kakuchkan, hinaptinsi chaypi yaqa infierno hinaña wawqillaykuna pallaykuna kay nina rawraypas. Imaynam nichkani infierno hinaña porque chiqaptapuni chaynaya riki maqtacha rupay kakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna maqtacha rupay kakuchkan. Kaypi riki chay videota tuta grabaykuspa churaykamun qhawaychik llaqta kay ukupi kachkan taksachalla y kay altunpiñataq pukay pukay waknaña pigakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver un poco de audio también creo que tiene. Qhawaychik kay carreterapas uchuychalla waknaña nina rawray kakuchkan uf qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Españam kay ola de calor nisqanku Españam kay. Españamantan kay video chayamun waqay waknaña. Kay torrekunapas taksachayllaña rikurin sacha sayaychallaña kay ninapaq ñawpaqninpiqa. Entonces chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay Europapi nishu nina rawray kakuchkan kayñataqmi justo Italia, Italia, Italiachu kay nis Coliseomiki Roma. Entonces chay chaykunapipas kay Europa lawpi principalmente nichkanku riki más de 200 incendios por día. Huk punchawchallapis 200 nina rawray wawqillaykuna pallaykuna. Huk punchawchalla 200, a ver, kaypi wakpi wakpi kaypi chaypi wakpi ya. Son 200 incendios por día. Nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Sapa llaqtapiña chay nina rawray imayna chay runachu chay kañan a propósito chay kañanakunku imayna kakunpas porque mana kanchu riki sumaq willakuyqa chaymantaqa. Ari chay presidente español paypas rin hinaspa amachaypi yanapachakullansa. Kaq kaypinchkan Portugal, Portugalpas Europapim kachkan Españawan tupaqpi. Kaypi nichkan fuego arrasa centro norte Portugal. 5000 bomberos chaynas chaypi atendichkanku chunka incendiota. 5000 bomberokuna chunka incendiota. ¿Ya? Entonces, Españapi Europa, o sea, Europa nintinchik, Españapi kachkan nina rawray, Portugalpi kachkan, Franciapi kachkan, este, kay Italiapi kachkan, uf, todo Europapi chaypi wakpi como kunan ñuqanchikqa riki ñam kay chirimanta qunichaman yaykuchkanchik rikaw, chirimanta chiripi karqanchik. Paykunañataq qunipi kakuchkanku nisyu nisyu qunipi, y más bien chayraq chiriman yaykunqaku rikaw. Entonces, kunan riki wakpi pasto kakuchkan y quni kakuchkan y chayman hina nina rawrayñataq kakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki kay huk willakuyman yaykuspanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi niwachkanchik 100 organizaciones internacionales kayqa chay Franja de Gazamantaña rimachkanchik. Paykunas ninku riki Israel se mana dejasqachu, mana dejasqachu nichkani porque kunanqa dejachkanña, mana dejasqachu kay Franja de Gazaman chay ayudakuna chayachinankuta. Kay Franja de Gazapis yanapakuchkanku más de 100 organizaciones internacionales wawqillaykuna pallaykuna. Sapa organización internacional chika listakuykun riki. Claro, son 2 millones, pepe, wawqillaykuna pallaykuna, son 2 millones de personas. Ay, apoyoqa riki tukuy rikchaq riki kakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna, qampas apoyanaspa apoyawaq, pero como karu llaqtapi kachkanchik, quizás a través de su ONG, a través de su estado, no sé, mana chay Franja de Gazapaq kanchu riki manampas rikaw kay ni gobiernopas rikaw, entonces como un gobierno local nomás pues wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, chaynas pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, kachkan riki más riqsisqakuna kay organizacionkuna Caritas. Caritas kay Perupipas funcionanmi, son un grupo de católicos rikaw. Más riqsisqa está otro también Ada Ofrasa, Ofasa, Ada Of, Adra Ofasa, chaynataqmi adventistakunapa. Kantaq riki huk ONG, por ejemplo, Médicos del Mundo, chay Médicos del Mundo ñataq riki medicinawan yanapakunku, Caritas ñataqmi alimentokunawan, carpakunawan alimentos, todo eso, rikaw. Hukpas kachkan Oxfam, Médicos Sin Fronteras. Antes kay Donald Trump chinkarachin chay huknin ONG ta, chay huknin ONG karqa USAID, chayta chinkarachinku riki. Pero manan chayqa participanñachu, pero kachkan riki huk ONG con cantidad de ONGs wawqillaykuna pallaykuna kay tema medicina, estas Médicos del Mundo, Médicos Sin Frontera, chaynakuna kachkanku rikaw. Chaynataq kay ONG-kuna nichkanku ari falso anunciokunan kachkan kay gobierno Israel ariki yanqakunawan este harkakun. Kaymi pasakuchkan, wakmi pasakuchkan, guerram kachkan, ataquem kachkan, enfrentamientom kachkan nispa chayna llullakunawansi riki mana chay apoyokuna chayananta dejachkankuchu, harkakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kachkantaq riki organizaciones este, ex militares estadounidenses, Fundación Humanitaria para Gaza, paykunapas igual yanapakuyta chayachichkantaqsa. Ay, seguramente qatipaspaqa huk cantidad de ONG rika kaypi llamkachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, wakinqa como nisqaypi hina riqsisqakuna, wakinqa riki paqway mana riqsisqakuna o musuqkunapas quizá kachkanpas rikaw. Pero kay Israelñataq riki mana dejachkanchu yanapanankuta. Chay mana ONG-niyuqkunañataq llaqtakunañataq altullamanta avionllawan kacharinku riki como los este chinokuna, chinokuna avionllawan kacharikurqa, igual los mexicanos, mexicanokunapas avionllawan kachaykurqa, chay ultimotachu españolkunapas kachaykurqa avionllawan y chayna riki avionllawan kacharichkanku kay mana ONG-niyuqkunaqa. Mana confiachkanku chay ONG-kunapi. Chay pasakururqa kay hasta kay jueves punchaw wawqillaykuna pallaykuna y chay jueves punchawmanta riki como kay denunciakuna karun hinaptin riki ya seguramente presión internacional kaykurqa contra el gobierno Israel hinaptinsi chay gobierno Israel niykurun ya chay apoyota ya chayachiychik. Ahí está, envío de tiendas para y refugios para este para los gazenses. Entonces kunansi ña apaykuchkankuña carpakunata, carpakunata y chayta riki pampiaykuspanku, limpiaykuspanku chaykunapi riki carpaykuspanku yachanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki como nirqani más de 2 millonesmi karqa runakuna, chay más de 2 millonesmanta menosyarunña kunanqa 1.900.000 llaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa pachakña menosyarun runakuna wakiqta riki aparunku, uña warmakunata aparunku, riki chay rescate nisqanta ruwarunku, wakiq wañukun riki wawqillaykuna, wakiqñataq riki chayllaraq chay guerra qallarichkaptin escapakurqaku riki kay Egiptonta y huk lawninkunata riki, entonces chaynapi menosyarunña, pero 1.900.000, pero casi 2 millones, pero son cantidad de personas, pero wawqichallaykuna panchallaykuna. Chay nichkan riki más de 90% desplazados. Más de 90% desplazados. 7 de octubre justamente ña hamuchkanña. 2023, 2024, 2025 ya iskay wataña chay guerra wawqillaykuna pallaykuna. Chay bloqueos kasqa riki yaqa pichqa killa, pichqa killas mana yaykuchinanku imatapas yaykuchinankuta dejasqakuchu kay Israelkuna, hinaptin chayraq kay semanata kichaykullanku wawqillaykuna pallaykuna, hinaptin yaykuchkan riki carpakuna, diferentes apoyos riki yaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kachkanta riki huk organismo israelí, GOAT, paykuna riki ocupakunku riki kay ama chay gazenseskuna chay Gazapi llaqtayuqkuna imatapas haykatapas ruwanankupaq riki chay fronterata cuidachkan una organización militar Israel GOAT nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que chayna pasakuchkan kay franja de Gazapipas wawqillaykuna panillaykuna. Ojalá riki apoyo lliwpaq chayaykullanman, aunque apoyo mañakuqkunatapas o apoyo suyakuqkunatapas kay Israelkunaqa bombardeaykunmi riki aw. Waranqantin runa suyachallachkan apoyota, bomba chayaykun chaypi riki pachakninpi wañukuykunapas y pachakninpi kirisqakunapas 300 400 hina hasta más riki kirisqakunapas kanku rikaw chaypaq riki chaqay kachkan médicokuna, doctorkuna de apoyo de ONGs paykuna riki yanapakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá kay apoyo haykuy hinalla siguinman, aunque kay directiva kay Netanyahupaq kachkan imam directivan kachkan kay Franja de Gaza chinkachiymi, chay Gazapi kaq runakunata chinkachispa este chinkachispa naymi riki wawqillaykuna pallaykuna chinkachispa dueñoyaymi chay allpantam quitayta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y kay guerrakuna claro servikuchkantaq pa otros temas políticos wawqillaykuna pallaykuna kay Israelpi riki aw kaqay riki aw último último masacre kasqa kay jueves punchawta wawqillaykuna pallaykuna jueves punchawta chaqay riki aw wawqillaykuna pallaykuna kay Gazapi riki wañuykachisqaku yaqa 50 palestinokunata chaypi riki ayuda humanitaria maskaqkunas kasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chay ayudata riki siempre chayachichkanku chay paykunaqa chay maskayllapi porque mana riki trabajopas kanchu imapas imawan imatam mikunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Apoyom kaypi kachkan wakpi kachkan nispa siempre chay apoyo maskakuypi riki chay gazensekunaq ocupakuchkanku y chay maskaqkunatañataq riki kay paykunam chay Hamaskuna nispa bombardeaykunku ñataq bombardeaykunku y chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay último ataque karqa kay jueves, entonces kay punchawkunapi kachkanraqchu viernes, sábado, domingo imayna, pero ña viernesmantaq apoyo o ayuda humanitaria yaykuytañas qallaykusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y kaymanta nisunchik a ver justamente kay jueves punchawta chay yaqa 50 wañuy kaptin haykas kirisqa kasqa 369 runakuna kirisqa kasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Punchawchallapi chaynasuta kiriykullanku riki wakiqchiki grave wakiqchiki tumpa tumpalla. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Mas rimari. Chayñata riki wawqichallay panichallay kay eleccionesmanta rimasunchik. Kunan punchawmi kaykullarqa elecciones generales kay Boliviapi wawqillaykuna pallaykuna. Y Boliviapipas achka achka candidatokuna, llapa runaqa manaña mayqinman votayta atinñachu, pero siempre kachkan puntaqkuna rikaw. Entonces chaypi nichkarqaku riki arí kachkanmi riki según últimas encuestas puntaqkuna, umalliqkuna nispa nichkarqa. Entonces kunan riki chay elecciones apakuykurqa wawqillaykuna pallaykuna ña tukurunña rikaw, ña tukurunña, incluso conteo rápido nisqanpa ya más de 90% wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa kay tecnología avanzasqanmi hinamiki chay conteo, conteo mana conteo rapidollachu, sino chay conteo general ña avanzarunña rikaw. Chay último chata chay karumanta riqkunata demorachaykunqaku paqarin a veces semanantin o masnintin rikaw. Kay Perupipas chaynami karqa rikaw, hasta 90 kamamiki yaq punchawllapi riki avanzarurqa riki ratuchalla chay elección. Entonces, a ver, los primeros resultados, wawqillaykuna pallaykuna, estos son los primeros resultados kay elecciones 2025 Boliviapi, kaypi kaq riki primer lugar con 31.3%, Rodrigo Paz, paysi riki wawqillaykuna pallaykuna niykaramun paymi chaynata ganaron nispa. Qhipantañataq qatichkan kay Tuto Quiroga, 27.3%. Entonces, entre Rodrigo Paz y Tuto Quiroga riki chay segunda vueltami yaykunqaku rikaw. Pero kayqa kay yupayqa haykawanñataq kachkan 95%, 5% challaña faltachkan. Entonces manañam llumpay diferencia kanqañachu wawqillaykuna kay resultadokunapi rikaw. Porque Rodrigo Paz y Tuto Quiroga paykunas riki rinqa chay segunda vuelta nisqanman wawqillaykuna pallaykuna kay Boliviapi. Ya, entonces ya está claro y claro wawqillaykuna pallaykuna, aunque tayta Evo Morales kunanpiqa mana participarqachu porque kay gobierno actual riki niykururqa manam participankichu nispa riki inhabilitacionta ruwarurqaku nitaq riki qillqakunantapas dejarqakuchu riki chaynataq chay partido MAS nisqanmantapas harqurachirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay tayta Evo Moralesñataqmi chayna casopi qallaykurqa riki imatam campaña nisqan. Campaña voto nulo, chayta wawqillaykuna voto nulo. Pero kaqaya riki, incluso rimarqa riki kay Wiraqucha Evo Morales kunanqa manam pitapas akllasunchikchu, todos a votar nulo nispa riki nisqa wawqillaykuna pallaykuna seguramente voto nulo kachkan regular riki, regular. Pero igual chaynakuna kachkaptinpas kaqaya último resultado lluqsiramunña riki, último resultado lluqsiykamunña. Aparte del Tuto, a ver, tenemos otro candidato, mira, kayta. Samuel tiene 20.2%. Chaynataq Andrónico paypa riki participasqa, paypaqa 8%. Chaymanta qhipamanqa más minuchakunalla Andrónicopas 8% chay hora kasqa. Huk candidato kasqataq Manfred paypas 6.9%, casi 7%. Quizá kay 100% kam chayanankamaqa chay un puntochata logracharunqaraq 7%, pero ya qhipapiña ya. Chaynataq Eduardo 3.2%, Pavel 1.6% y Yone 1.6%. Empate kachkan, pero qipallapiña riki wawqillakuna pallakuna. Ya chaykunaqa manaña riki yupasqaña, manaña riki. Solamente primer segundollami yachasqanchik hina riki. Entonces primer segundo ña kachkanña chay primer segundokuna riki yaykunqa chay segunda vuelta nisqanman riki, entre Rodrigo Paz y Tuto Quiroga. Ya ña riki kay 95% nisqan willakuyman hina kay iskay candidatokuna ña preparakuchkankuña campañanku ruwanankupaq riki kay Bolivia suyupi wawqillaykuna pallaykuna. Mayqinña ganarunqa porque kay qipa quedaqkuna seguramente alianzakunata ruwanqaku riki por un puestito de trabajo chay cargokuna ocupachaykunankupaq negociota riki ruwachaykunqaku wakiqkuna wakiqkuna así que seguramente niykunqaku bueno kunan samachaykusaq ya hamuqpaqña preparakusaq nispa y samanqaku riki pichqa watantin riki hasta próximo campaña riki wawqillaykuna pallaykuna porque kay Andronicopas riki ña participarqaña puntata kunanpas participan y igual sigue con su 8% mana puntallinchu wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chaynam kachkan kay elecciones wawqillaykuna pallaykuna kay Bolivia suyupipas. Entonces imaynam kay Boliviamanta rimarichkanchik porque vecinunchik llaqtamiki mana vecinollanchikchu sino ninchiktaq riki Boliviaqa namiki yaqa ayllunchik hinamiki porque los bolivianos son casi primonchik hina porque inkakuna Boliviantinta dueñoyarqa rikaw por ejemplo mana inkallamantachu sino desde puntaman desde pre-inca rikaw mientras kay Ayacuchomanta hanayman dominarqa chay imperio Wari nisqan warikuna todo nortekama uraylawmanñataq riki los tiahuanacos justamente tiahuanacokunapa llaqtan karqa riki kay Punopi rikaw Punopi y chaymi hinalla kunankama kachkan chay restos arqueológicos nisqanpas chay lago Titicaca nisqan chay waqtanpi kachkan rikaw chaypim kachkan chay cultura tiahuanaco chayman tukuy urayman rikaw los famosos aymaras rika kay hanaylawmantaq quechuas rikaw pero igual aymarakunapas kachkanmi kay Punopi kay Cuscopi rika wawqillaykuna pallaykuna igual quechuakunapas kachkantaqmi waka Punapipas waka Boliviapipas manam aymarallachu entonces también hay quechuas hay también aymaras y kachkantaq yunkalawmanpas paykunapapas chay pueblos amazónicos nisqankunapas hay un grupo de amazónicos entonces incluso karqa rika chay España chayaramuspan dueñoyarqa kay Boliviantintamiki Chilentinta Boliviantinta chay virreinato del Perú nisqanwan chaymantañataq chay independencia karuptin riki kay Boliviata riki chay Bolívar unancharurqa rikaw mana kay Perupi gobiernayta atispan Boliviaman pasakuspan paykunaqa gobierno bolivianota riki ruwarunku rikaw kay Peruta riki partiruspa Mana chayllachu, mana chayllachu, sino chay qipakunata riki karqataq riki justamente parlay riki, parlari hinaspam chay Confederación Perú Boliviana nisqanta riki rurarqaku. Entonces justo chay ruwachkaptinkumiki kay Chile invadiyta qallaykamurqa, hinaspan riki chay Guerra del Pacífico nisqanwan riki Boliviata riki chay lamar quchaman hamuq chay partinta allpata apakun, kay Perupatapas kitaruwanchik y chay chilenokunaq yaykuramurqa riki. Imaynanpi chayta ruwarqaku? Porque kay apoyado por este gobierno inglés, ingleskunan chay ruraq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kunanpi chay ingleskunaqa hawanchikpi kachkan a través de sus empresas, empresas prácticamente empresas transnacionales, huk sutikunawan hasta ONGs canadienses, chay sutiwan kachkanku rika, ONGs canadienses o empresas mineras canadienses chay sutiwan. Kay último rimaykunallapipas kay caso de este de Niñobamba, chaypi riki chay empresa canadiense que apakuyta munachkan. Pero en realidad chaykunaqa chay testaferrollan wawqillaykuna, pero no son realmente empresas canadienses, son realmente empresas o capital inglés, inglés o chay Reino Unido ampaykunapa chay empresanmi. Entonces ama paykunamiki paykuna chay imperio, imperio nispa ama chay rimanankupaq, disimulanankupaq kay Canadá runakunawan chay empresakunata kicharunku, pero chiqap dueñoqa wak ingleskuna wawqillaykuna pallaykuna. Y hinaspa kay Perú suyupipas ima sutikunawan chay empresakunata kicharunkupas hinaspa nichkanku con financiamiento del gobierno canadiense nispa ONGkunapas kachkanmi, incluso Vinchospi llamkachkan una ONG canadiense wawqillaykuna pallaykuna. Hay una ONG canadiense. Imaynanpitaq kay Vinchosman yaykurun chay chay ONG canadiense? Justamente kay Vinchospimi kachkan y parte para chay proyecto minero wawqillaykuna pallaykuna. Ellos también tienen, los canadienses, o sea, los ingleses en otras palabras, tienen sus proyectos mineros, riki. Entonces, chay guerra del Pacífico nisqantaqa kay ingleskunam kay Chilewan peleanachiwarqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki kay gobierno peruano chay chilikuna invadimuwaptinchik mana riki defendewarqanchikchu riki, simplemente dejaykachikurqa riki invadiwananchikta. Chaqay Limapi riki chayaramuspankus chay tiendas de licorería chaykuna riki kakusqa, chayta hap'ikuspan wiraquchanku cervezakuna lliw tomakurusqaku, sinka kakusqaku. Festejaspanku chaqaya Limata invadirullanchik nispa chilenokuna, chaypi chay gobierno ima nirqataq? Este chaypi general pasaspan justo kay chaypichus kachkarqa kay este Andrés Avelino Cáceres. Este sinkam kakuchkanku wakpi llapa chay chilenokuna. Waka haciendaman riruspa chay haciendapi chay llapa licorta chay llapa vinota tariruspan lliw tomakurunku. Sinkallata rispanchik wañurachimusunchik nispa nirqa. Ima nirqa? Manam chaytaqa ruwaswanchu. Este parlarqanikumiki ama chay pasakunanpaq, amaya mallaqyaruptinña guerreasunchik, ya mallaqyaruptin paqarinkama dejachaykusunchik, paqarinña guerrata qallarisunchik paykunawan porque samachaykuchunkuya ñuqanchikpas sama pisipasqa kachkanchik nispa mana atacayta munasqanku, sinkallata Limapi wañurachinmanku karqa. Chaymiki chay Andrés Avelino Cáceres rabianwan riki ripukamurqa kay Andes lawman, hinaspan riki chay montoneros nisqanta qallaykachispan riki con brujo de los Andes nisqan chay chilenokunata Andes lawman kay invadimuqkunata riki atacayta qallaykurqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces tiene su historia wawqillaykuna, guerra del Pacífico riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi rikaykama kay noticias internacionales. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq kay yachaykunamantaña rimasunchik, yachaykuna kachkan riki achkallaña rimananchikpaq. Qallarisunchik kay rimaywan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Grupo Gloria, kay Grupo Gloria miki este empresa Coca-Cola-man pertenece igual, es este, es un grupo grande, hatun hatun empresa riki, mana chay leche Gloriallachu, sino Grupo Gloria, pues este atunkunapas hay marca Gloria, otros conservas también marca Gloria, es un grupo, pues un grupo hatun riki, incluso a nivel internacional ña riki, Panamá, no sé, maykunapich, Argentina, no, huk lawkunapipas chay Grupo Gloria kichaparurqañam riki empresanto wawqillakuna. Igual, este kay Grupo Gloria pertenece a este grupo, este Coca-Cola. Coca-Colapa empresanmi kay Grupo Gloria, pero mana qallarqaqa Grupo Gloriawan, sino simplemente empresa de Gloria, chaynalla karqaqa. Chaymantam chay Gloria riki miran, miran, hinaspa riki huk law llaqtakunatapas invadiytaña qallaykun. Ña riki empresa peruanam chayqa, empresa peruana, en realidad no era empresa peruana, sino era de la empresa Coca-Cola, pues, chay Coca-Cola, chay dueñokunami, chaypi wakpi huk sutikuna, huk empresakuna kichakun, no, a veces qari huk empresami chayqa manami chay empresachu ninapaq. Kaypiqa a nivel mundial wawqillaykuna huk iskay empresakunalla riki churiaparun huk sutikunawan huk empresakunata, y chay empresakunapas huk sutikunawan churiaparun huk empresakunata, chay grupo, grupo riki wawqillaykuna pallaykuna, y paykunalla dueño riki con todo tipo de empresas. Ima empresakunawan kay leche fabricaqkunawan, como caso Leche Gloria, chayñataq riki ahí está los estes, mikuykuna, porque mikuykuna fabricamos fideos, fideos, aceites, ahí está tema combustible, ahí está tema minera, uf, montón. Wawqillaykuna pallaykuna empresankunaqa paykunapaq. Entonces paykunalla riki como qullqinkuwan huktaña, huktaña, huktaña kichaparunku riki. Pero chay Grupo Gloria rantikuyta qallaykurqa, kay Grupo Gloria chinkachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Chinkachkanña. Kay Panamapi miki chay leche que no es leche nisqan chayta riki hayparachikurqaku, llapa polvokunata riki paykunaqa yakuchawan chapuchaykuspa vaca lechicham nispa rantichakuraku riki. Entonces polvokunawan chapusqaqa ya huk presioñamiki, manamiki chay vaca leche igualchu, chay vaca lecheqa natural, porque qallariyninpiqa kasqa riki chiqaptapuni vaca leche, leche evaporada, o sea, vaca lechicham chay nachan ima sutin chay nisyu yakun, yaku yakuniqchami kaw, chay yakun waspichaykachis, pues se llama leche evaporada. Chay Panamapa musyarachikunku, este no es leche evaporada, vaca lechichuqa nispa. Y chaymantam kay Grupo Gloria riki manaña negociayta atinñachu. Manaña riki barato niqña chay leche, no es tan barato, cuestachachkanmi, pero igual manaña riki paykuna achka qullqita taqiyta atinkuñachu. Nicaraguapi karqa chay Grupo Gloria fabrican chaytapas rantikurunkuña. Argentinapi karqa, Nicaraguapi kaqtaq kay wata qallariypi Argentinapi karqa chay Grupo Gloria fabrican chaytapas rantikurunkuña, igual paykunapas chay Argentina vaca lechikunawan lechita fabricaqku riki. Entonces ya Argentinapipas rantikurunkuña. Kay Perupipas ña rantikurunkuña wawqillayku, así que Leche Gloria desaparece en el mercado, igual que el Telefónica o Telefónica. Grupo Gloria desaparece en el Perú. Kunanqa pimanta rantikurunku chay Suiza Caribe LC nisqanmanña wawqillaykuna pallaykuna. Grupo Gloria anuncia venta de sus activos en Puerto Rico. Puerto Ricopipas kasqa paykuna fábrica. O sea, achka llaqtakunapi kasqaku paykuna riki chayna huk llaqtakunapi chaypi wakpi llaqtapi riki hasta empresakunatapas rikurachinku hinaspa chayllapi, porque claro kaymanta wakama apayqa sasa riki. Entonces mejor abrimos fábrica en el mismo lugar, chaypi riki facillaña riki fábricaspa chayllapiña rantikuy y ganas más. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Grupo Gloria ya desaparece prácticamente del mercado, del mercado peruano. Aquí kay Leche Gloria riqsisqanchik ya ima sutiwanña hinalla chay sutita utilizanqaku o huk sutiwanñachu hamunqa imayna, porque kay Leche Gloriapas achka marcakunañami rikurikaramun, ahí está el azulito, ahí está el moradito, ahí está el no sé, ima color rosadito. Más riqsisqaqa riki chay lata azul, ma, lata azul, riqsisqaqa. Ahí está wawqillaykuna pallaykuna. Claro, mana kay lechemanta rimaspaqa chayllachu riki lechekunaqa, porque kay el grupo Gloria o mejor dicho chay leche Gloria chayllam ancha más riqsisqa riki aw. Pero kachkanmi chay famoso Nestlé, chay Nestlé suizo pues. Ah, ahí está pues otras marcas también, Pura Vida, Pura Vida paskarqa riki de los Países Bajos, había otras marcas también. Hinallaraq mercadopiqa kachkanku, pero chay marcakunataqa manam ancha riqsinchikchu riki masqa Nestlé y Gloria, nada más pues. Chaymanta ramurqa chay Pura Vida, etcétera, etcétera. Entonces ahí están. Entonces, adiós al grupo Gloria wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa seguramente chay musuq dueñokunañachik willamuwasunchik hinallachu chay sutinta utilizanqaku huk sutiwanñachu quizás estudiotaraq paykuna ruwachaykunqaku hinaspa ninqaku rikaw sichun sutita cambiasunchik hinaptinqa manañam rantiwayninchikta munawasunñachu hinaptin hinalla utilizasunchik chay sutinta porque ya está ima ninkum chayta ya está en el mercado ya riqsisqañamiki riqsisqaña porque huk sutiwan kay leche Gloria hamunqa hinaptinqa bueno anki chayllam nisqapas runaqa manañam creesunñachu riki entonces va a fracasar un poco también, ¿no? Bueno, chaynam pasakuchkan kay empresakunan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq para Petro Perú, buenas noticias wawqillaykuna pallaykuna para Petro Perú. Petro Perú si wawqillaykuna pallaykuna rantikunqa combustibleta Ecuadorman. Ecuadorman rantikunqa. Kay Petro Perú tam kay historianpas kachkanmi kay kay último kaqkunamanta. Tayta Alberto Fujimori mana atirurqachu privatizaruyta quedacharurqa rikaw. Y Japón gobiernokuna mana privatizayta atichkankuchu. Kay mama Boluartepas privatizayta munan, aunque tayta Castillo riki repotenciarurqa. Pero kay mama Boluarte privatizayta munan, pero mana atichkanchu, aunque ya nirqakuñam puro pérdida, puro fracaso. A propósito, fracasachinku imaynanpi rantikunankurayku y chay rantiqninñata oh, empresa fracasadomiki baratollatañam pagasayki nispa. Chayna baratota paganakunankupaq. Pero chay firmaqninkunañataq cada uno pues con su bolsillo bien gordito rikaw, gordo y gordo y bolsillo lluqsichaykunqaku rikaw por la firmita. Pero gracias taytanchikman mana atichkankuchu kay Petro Peruta rantikuyta wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan Petro Peruqa ñas riki mirachachkanña rikaw. Incluso kay Petro, imatam ruranku kay Petro Peruta wawqillaykuna pallaykuna? Kay Petro Perupam kay norte lawpi tanto Talara, chayncha chay Loreto, chayñataq chay Amazonas nisqanpi kachkan riki petróleo kay Perú suyupi. Pero chaytamiki kay gobierno rantikurun, ñataq rantikurun, chay rantikuqninña kay Petro Peruman rantikun maspiña. Mana kay gobierno puni dejanchu que Petro Perú kikin chay nakunata chay petróleo lluqsinankunata administrananta. Mayna allinraq kanman lliw kay petroleonchikta kay Petro Perulla administranman ama huk lawman rantikuspa kay gasninchiktapas norte lawpi kay petroleonchikkunatapas chay refineriapas kachkanmi wak norte lawpi chay Castillo chay repotenciarurqa chay refineriata chaypis kachkanñamiki. Incluso harkakunku kay imaynay kay peruano masinchikkuna runakuna rikaw ninku riki ruwasunchik hina kay Perullapi chaynata llapa abonokunata. No, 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 manam peruanoqa atisunchu abono ruraytaqa. Petro Perú imaynas atirunqa. Petro Perutaq más bien fracasochiwachkanchikmi, rantikurusunchikña, etcétera, etcétera. Tukuy rimaykunata ninku, mana ninkuchu arí allinmiki Perupas empresarioñaya kachun, hay que fabricar todo, ya chayta fabricaruspaqa riki rantichakusunchik vecinonchik llaqtakunaman, no. Por ejemplo, Chilepa manam kanchu kay petróleo hurqunanku allpa wawqillaykuna paykuna. Paykunaqa kay Perumanta rantin, huk lawkunamanta rantin y kan refinerían. Y Chilemanta apamunku kay Peruman barcowan rikaw kay Callaoninta hinaspa rantikuwachkanchik. Ahí está los Repsol, ahí está otras marcas. Son petróleo chileno, pues wawqilla Chilepim chayta riki fabricamuchkanku. ¿Ah? Pero kay Perúpiqa no, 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 a pesar de que tenemos petróleo, ahí está en lamar quchapi, wak Talarapi kachkan, y yunkapipas el Loreto chaykunapi kachkan. Incluso hay varios lotes. ¿Ah? Y kay gobierno, gobiernonchikkuna mana kay gobiernollachu, sino lliw gobierno yaykuqpas kay Petro Perú fracasachinankupaq chay allpamanta lluqsiq chay petroleota concesionarunku hukkunaman quykunku. Atin kay Petro Perúqa manaña kikin atinñachu hurquyta, o sea, fracasachiyta munanku riki chaynata riki, a propósito kay Petro Perúta. Pero me alegra esta noticia wawqillaykuna pallaykuna, mayna allinraq kanman kay empresakuna kichakunman, refinerías, este, fábricas, etcétera, etcétera, hinatinqa riki ya llamkaypas kanman, trabajopas kanman riki wawqillaykuna. Peruqa mineraltapas imatapas materia primallatam rantikun. Manam este rantikunchu rurasqataqa. Mientras Chinañataqmi rantikamuwachkanchik todo rurasqata desde awqamanta, clavomanta hasta chay laqla juguetekunamanta un solpa chanin chay juguetichakuna hamuchkan chaymanta qallaykuspapas Chinaqa rantikamuwachkanchik hasta preciopa chaninkunatapas wawqillaykuna pallaykuna. Pero me parece bien wawqillaykuna pallaykuna kay Petro Perú Ecuadorman yaykuykun valorizado en 137.300 barril de combustibles destino Ecuador. O sea, kay Perúpi mana riki kay Petro Perú rantikuyta atinchu. Porque gobierno mismo mana riki dejanchu kay grifokuna kichananta. Grifonkuna karqa Petro Perúpa, chay grifonkunatapas lliwmiki privatizados lliw rantikurunku rikaw. Todos los grifos Petro Perú ya son de otras empresas, pues. Entonces mejor riki rantikunqa Ecuadorman, ahí está, tantos barriles de combustible. Está bien, entonces ahí está, pues desde refinería Talara, chaymanta riki kay buque MT o Claro Ocean Gringo chayna buque riki apachkan riki Bolivia, este, Ecuadormanña. Entonces nichkanku ña kay Perú, este, como kay Perúpi gobierno pone harkakun mana rantikunanta munanchu porque mana riki competenciananta munanchu con otras empresas extranjeras, vendepatrias, y ya pues allinmi huklawpi mercadota tarikuptinqa rikaw. Ñuqamantaqa allin chaynapi quizá mana Ecuadorllapiñachu sino yaykunqaqa hasta Colombia hinaspaqa hasta huklawkunamanpas rikaw Centroamérica chaykunamanpas más achkachata kay petroleota refinaspaqa rantichakunmanña rikaw aprovechando kay situación guerra Rusia Ucrania que guerra del petróleo Israel chay Gazawan chay guerra kasqanmanta rika hasta Medio Orientepipas chay guerra del petróleo kachkan, o sea chay petróleo riki manaña riki chay nañachu rikaw con petrodólarñachu. Entonces, aprovechando, claro, puede crecer a Centroamérica rantichakunmanñamiki. Hukaqnin llaqta riki rantichanman hinaptinqa ya, ya no hace competencia pues con los malos amigos nuestros paisanos empresarios peruanos vende patrias wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaykamalla rimariyninchik ari kachkanraq más kay asuntomanta rimarinanchikpaqqa chay antenas 5G, 6G, 7G, uf, un montón de noticias raq quedaron wawqillaykuna pallaykuna. Pampachaykullaychik chaynaqa riki ya son ya 9 con 10 de la noche, ripuchakusunchikña ya, pasachakusunchikña. Tiempom ganarullawanchik. Nama kayna willakuykuna achkallaña kaptinqa tiempopas ratuchalla ripukun rikaw. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.